Haimena ze hegî mai, I Awangriamme ne namai ’ncheukeu hezie 4 kum 2022 kamai gî gu Zeme News ma nsa Zeme kune lia gai ra de lei. Zai Dima Hasao District Mahur gene Laisong, zai Laisong gene Hezaichak, zai Hezaichak gene Hangrum tungzie tatbe gari ’mpuitewme ze EM saibe Shri Paudaming Riame benai MAC saibe Nawa Daime ne penai gu workerme je penui leisang la lau da ze ’nzenai ’ncheukeu hezie 3 kum 2022 rimai ge kebak ngualang tew gai de lei ze kacheu lei. Zai Dima Hasao District Mahur gene Nianglo zai Nianglo gene Kakum tatbe gari ’mpui ze ’ndamai luke tingruibe benai hemei meibe gene tew ’nsia ’ndi kesang dibe ziegene chuna riâ teleu wangkam lak ze lamui rei lei. Zai chuna gari ’mpui tewchang dibe ze Mahur gene Laisong, Laisong gene Hezaichak, zai Hezaichak gene tungzie Hangrum riâ tewtat chang de lei ze kacheu lei. Chige EM saibe Shri Paudaming Riame benai MAC saibe Nawa Daime ne penai lungkai ze penai gu workerme je ngua lu ze Nianglo zai Kakum tatbe gari ’mpui ze tewtat ze lamui lei kacheube ze haimena ze chitau gai de lei. Zai North East Mizoram puibe zi Sabatlui kacheube pui peting kum 25 kau ze Kolkata gene Aizawl Indigo flight neilimbe gene ’mbeiwangbe gene Aizawl gu airport gene pa ne tew ze kamneube kero drugs pungbeibe ziegene airport gu securityme ramme ne pechu nîm ni de lei ze kacheu lei. Zai marasampaume ne sa ze pe dagene tew ze kamneube kero timpatbe ze poppy seed kacheube ze kg 3 ze gram 900 nîmpat de lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze foreignme gu cigarette Ifi light stick kacheube lak 4 ze chang 10 nîmpat de lei. Zai pemi ze pelane tew ze crore 1 ze lak 50 riâ gu lei ze kacheu lei. Zai chuna pechu ze Aizawl gu security forceme ramme ne DRI Aizawlme dage action lu ra hangge zai pa ne tâ siabe tewbeibe ziegene pechu legal action lu ra hangge hand over pei gai ne lei ze kacheu lei. Zai North East Frontier Railway, NFRme ramme ne North East kedei Manipur, Mizoram zai Meghalaya ge kum 2023 ge gari ’mpui gari tiebe ’mpui ze aize Manipur, Mizoram, Meghalaya te helak rabe gari ’ntiebe ’mpui teleu ra hangge rangkâng ze 95,291 crore gari tiebe ’mpui tew helak ra benai 21 project tew rabe hangge kechâ rangkâng ze penui ne tâpat ze invest tew gai gu lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze kum 2026, 2026 ge North East State Nagaland capital Kohima ge du aize gari tiebe ’mpui ze teleu hang chang gu lei ze kacheu lei. Zai chuna North East ge Assam City Guwahati, zai Assam gu capital Dispur, zai Tripura gu capital Agartala, Arunachal Pradesh gu Naharlagun, zai capital city Itanagar, zai aibrama chuna gari tiebe ze te helak ze railway network ze connect tew lamui lei ze kacheu lei. Chuna India gu governmentme ne North East ge railway gari tiebe ’mpui ze teleu mi ze teleu ra hangge zai ’nto chu ra hangge gari tiebe ’mpui North East state leine ge te helak kam ra hangge improve tew tesang lamui de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene NFRme ne Manipur, Meghalaya zai Mizoram gari tiebe te helak rabe benai 21 project tew chu rabe hanggene 95,261 crore invest tew gai de lei ze kacheu lei. Aigene namai ’ncheukeu hezie 4 kum 2022 kamai gî gu Zeme News ma nsa loi gai de lei. Nangnui ne pie gai zangking gai beibe ziegene haimena ze to de lei.